Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A wroko di mu du a fesi fu bow a broki di mu abra Quarantaine liba sobun a broki fu Sranan go na Guyana e waka. Na ini na mun november fu a yari di psa, granlanti fu Sranan nanga Guyana ben kari wrokopresi kon fu gi den na okasi fu taki efu den wani a wroko disi noso den no wani en. 38 ingenieursbureau nanga tra wrokopresi di e du den wroko disi sori taki den wani a wroko. Ini wi eigi kondre aiti wrokope ingenieursbureau sori taki den wani a wroko. Public Works Guyana nanga wi eigi ministeria fu Openbare Werken poti aiti wrokopresi na wan sei di den o kari di mu taki omeni a o kostu fu bow na broki disi. Den wrokopresi disi o kisi wan yari langa fu luku ondro loktu baka tapusei fa a wroko disi kan du. Na proyekti disi na Sranan e hari en, èn a de na ini anu fu a ministeria fu Openbare Werken fu wi kondre. Na ministeria fu Economische Zaken, Ondernemerschap en Technische Innovatie dongo go na difrenti presi na ini den distrikti Paramaribo nanga Wanica. A wroko anu fu na ministeria disi na den wan san un sabi moro bun leki prijszetting. Di den dongo go, dan den kon si taki wan lo sani di e seri a wenkri, prijs no poti na en tapu. Braibonki, ayun, tata nanga den sortu sani dati. Den warskow den wenkriman taki efu un no du en, tackle kan teki unu. Opo prijs noso no poti prijs gi den sani na wan strafu de na en tapu, yu kan kisi strafu fu en. Fu munde te nanga freida, fu 7 yuru mamanten kon miti 3 yuru bakana, yu kan naki na konkru tei 19440 efu yu e si den sani disi a wenkri. Yu kan seni wan app go tu 8530915. A app nomo yu kan seni na tapu a nomru disi. Na ini den 30 yari di doro now baka fu di lanti sponsor subsidie sobun, dan na stroomprijs ben man lagi, so meki iniwan sma ben kan pai en. Ma san yu denki e psa, a moni di lanti e sponsor dei fu dei e kren. So a e naki wan bun bigi olo ini a portmoni fu lanti. A ferwakti de taki na ten di e kon a o tan kren. Efu dati psa, dan dati wani taki den sma di e pai belasting o abi fu go moro dipi ini den saka fu man pai a stroom gi sma di e kon broiki en. So un no abi fu taki tak' a sistema disi no bun. So lanti mus fu bow na sponsor di a e sponsor ala sma go poti a wan tra fasi fu sponsor, subsidieer sobun den sma di abi en trutru trutru fanowdu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.